Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sulaymanu Korta Nanta Ture, Moori fo Faamoo dimbaalu bee. Tana dunta ali la, ali be hayiroo kono, ali niŋ Ala tentoo be ɲoo la. Yoo, n ye i la bankewolu moyi bii, nendiroo la miŋ ye a loŋ ko i ye a tiitirolu kii naŋ n ye, unwaanolu ka a je ko ali be nendiroo kaŋ. Yoo, ɲiŋ ne be diyaariŋ n ye saayiŋ. Kaatu ko n maŋ tara nendiroo jamaanoo to, wo nte misilimiyaa la daajikoo ti. Misilimiyaa, ite a la ɲiŋ tonkuŋ luuloo, ite hani kiliŋ ne tara la jee, miŋ ye a loŋ ko musilimoolu la horomaa dasoo, a be wo saata la jee, walla hadamadiŋo feeyaa, i be wo tara la jee. Nendiri nte ɲiŋ ti, aniŋ sabotaasi nte ɲiŋ ti, moo taa nte ɲiŋ diina ti, ɲiŋ diinoo mu Ala le taa ti. Moo taa nte jahannama ti, moo taa nte arijana ti, moo taa nte moo ti. Kono miŋ kummaayaata jee, niŋ i ye a tara nuŋ, kama ta'taqidun walla taz'umun, ko ali be tooɲaa le kaŋ, anduŋ ali be manhajoo bee sahayaroo le kaŋ. Nte ɲiŋ muŋ soto kuwo ɲiŋ to. Histoire ye baŋ n teema de, histoire kuu kana tara n teema. Coo kuwo, fitina kuwo, n ɲa fata wo ma. Ndax niŋ waaliyo le mu, ntelu ɲa wo tara le, anduŋ wo te baŋ na fo janniŋ ila yawmi diin. Alkur'aanoo faŋo ne ye wo saata, anduŋ wo kiilaa la hadiisoolu jamaalu naata, munnu ye a loŋ ko i ye wolu yitandi fo n ɲa waali rek. Ndax niŋ i ye a je, hadiisoo naata miŋ ye a loŋ ko taswib mujtahid, niŋ i ye a je a naata, kaatu ko waaliyo fo ye ke, n na mafahiimoolu aniŋ anzaaroolu fo ye fata. Niŋ wo keta ɲaa wo ɲaa, n be waali la ɲaa wo ɲaa, masaayilolu doolu to, n ɲa tara ɲoo la horomoo kanta kaŋ, n ɲa tara ɲoo buuɲaa kaŋ, n ɲa nendiroo bondi n teema, misilimiyaa maŋ naa wo la. Niŋ i ye a tara nuŋ tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, atelu, ali ye miŋ muta ali faŋ bulu, aniŋ ali ka miŋ za'am ko atelu be sunna le kaŋ, walla ali be manhajoo bee sahayaroo kaŋ fil aqida. Suleiman, atelu ye ɲiŋ réseaux sociaux loŋ ne, ali ye internetoo loŋ ne, ali ye Facebookoo loŋ ne, ali ye dulaalu loŋ ne. Ali koolu bula ali niŋ moolu teema. Niŋ munadara te soto noo la, ali ye koolu bula ali niŋ moolu teema. Ali ye koolu bula ali niŋ moolu teema puru n ɲa tooɲaa londi rek, ntelu lafita wo le la. Bari nendiroo, i ye a loŋ wo te ɲiŋ bo noo la. Anduŋ nendiroo maŋ ke misilimiyaa daajikoo ti. Anduŋ niŋ i naata a jiibee, Gambie be ɲiŋ fitinoo miŋ bee kono, a be ɲiŋ jaraboo miŋ niŋ bataa bee kono, n ɲa a loŋ ne Gambie maŋ wo loŋ nuŋ. Atelu niŋ ntelu bee d'accord to le. Gambie maŋ wo loŋ. Anduŋ ɲiŋ koyita atelu niŋ ntelu bee ma tu. Gambie mu misilima bankoo le ti. Dawlatul islamiyya le mu. Anduŋ a be koyiriŋ ali ma le, atelu, ali maŋ kuntiyolu soto Gambie bankoo foloo foloo to, minnu be atelu la manhajoo kaŋ tentiŋ. Ali maŋ wolu soto. Kono wolu bee mu suufiyolu le ti. Wolu bee ittihaadoo le ke. I bee keta baa kiliŋ faa kiliŋ, i ye ɲoo la horomoo kanta fo Ala ye i bee bondi duniyaa. Wo le tinna hayiroo sabatita Gambia. Bari Gambia la duuna ɲiŋ problemoolu bee kono, atelu la kuntiyolu la duuna Gambia. Wo be koyiriŋ ite ma, a be koyiriŋ nte ma, n bee ye Ala ke n teema seedoo ti. Wo mu tooɲaa le ti, Suleiman. Kono niŋ tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, atelu, ntelu la jaŋ wahabiyalu, i ye a loŋ ali ka balaa too, ntelu mu wolu le ti. Niŋ tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, ntelu la jaŋ wahabiyalu, ali d'accord to ko ali karanta le. Nda a koyita nte Aliyu ma le, wallahi, billahi, tallahi. Ali maŋ ali faŋ loŋ aqida. Niŋ tooɲaa tooɲaa daamiŋ, ali karanta le. Ali duŋ internetoo la, ali ye dulaa bee loŋ. Ali ye koolu bula ali niŋ moolu teema, moolu la nimaroo be ali bulu le. Ali niŋ moolu ye diyaamu aqida, masala par masala. Ŋa diyaamu. Puru ɲiŋ kamma moolu ka kesoo loŋ noo ɲaamiŋ. Bari wo kaŋ niŋ a be ke la fanaŋ, n ɲa tara ɲoo la horomoo kanta kaŋ, n ɲa a loŋ ko ntelu le mu ummatul islam ti. N ɲa tara ɲoo la horomoo kanta kaŋ. N te ɲoo tabdii la, n te ɲoo tafsiq la, n te ɲoo takfir la. Fo moo miŋ ye a loŋ ko a ye kuu naati miŋ ye a loŋ ko yaqtadi at-tafsiq wa tadlil wa takfir, n si wo ke. Niŋ i ye a tara duŋ tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, ali be kesoo le kaŋ, wo ye ke. Masala par masala. Anduŋ nte de ɲiŋ de waati wo waati n be tahaddi ke la ali ye le. Moo wo moo le pareeta fil aqida, ali pareeta, ali niŋ ŋa diyaamu aqida la. Walla hani a maŋ ke aqida programme, ɲiŋ furuu'oo toomaalu muumee bee, ate niŋ ali ye ɲiŋ shuzuziyaatolu miŋ soto teŋ, ali niŋ moolu ye diyaamu. Nte soolata wo ma bii baake. Nda a keta kawo kuwo ti waatoo miŋ atelu la ɲiŋ kafundiŋ, ali ye ali faŋ kili ko ali be sunna le kaŋ. Ali ye musilimoolu kaafiriyandi. Ali la kuntiyolu ye sahaabaalu la ru'asaawolu, Abdullah ibn Umar ye a kaafiriyandi. I ye Bilal ibn Rabah ye a kaafiriyandi. Niŋ i maŋ laa wo la ko ali la kuntiyolu Ibn Baz ɲolu ye ɲiŋ sahaabaalu doo kiliŋolu kaafiriyandi le. Suleiman, liiɲoo bula ate niŋ nte teema, ŋa kitaaboolu too fo Ibn Baz ye wolu ke daamiŋ, walla a la kuntiyo doolu ye wo ke daamiŋ, i ye intiqaasoo ke sahaabaalu la kuwo to, ŋa jee fo i ye. Niŋ i ye a tara nuŋ tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, ali be d'accord ko tooɲaa be ali bulu. Nte soolata wo ma bii, n soolata wo ma saayiŋ. Kaatu ko munadara, n soolata wo ma bii, bi kullil wasail. N ko i ye niŋ munazara te ke noo la, liiɲoo ye bula ali niŋ moolu teema. Nda wo tumoo jaŋ kooloolu ka ke ali niŋ moolu teema puru munazara ye ke, ali ye a ɲiniŋ ali niŋ doo teema jaŋ minnu ye a loŋ ko ali niŋ wolu kuyaata buruda kuwo la jaŋ. Kono se niŋ bii tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, ali be d'accord la ko tooɲaa le be ali bulu. Ali lafita ko ɲoo saboo ye, ɲiŋ ɲoo saboo miŋ niŋ nendiroo ka taa, a ye bo ali daa kono. Nda wo mu ali la jikoo le ti. Niŋ ali lafita wo ye baŋ, ɲiŋ ye ke rek, ɲiŋ kooloo ye ke, n ye ɲoo la niimaroo taa, n ye diyaamu niŋ londoo la ka ɲoo la saksiya kanta. Niŋ buuɲaa niŋ horomoo kono. Kaatu ko, ite kamfaata nte kamma ɲaa wo ɲaa, ite te nte dundi noo la arijana. I kamfaata n kamma ɲaa wo ɲaa, i te n dundi noo la jahannama. Nte kamfaata i kamma kadalika a be wo le ɲaama. Kono niŋ i ye a tara nuŋ, Alkuraanoo wo le mu i la ruuhoo ti, aniŋ hadiisoo, aniŋ kiilaa la sunna, aniŋ manhaju salaf. Kono nte fanaŋ be d'accord wo la, n bee ka wo le iddia ko n be wo le kaŋ. Kono n ye sii n ye tooɲaa fo n niŋ ɲoo ye, n ye ɲoo kili, lamoyirilaalu ye lamoyi, horomoo niŋ buuɲaa kono, londoo kono, moolu ye a loŋ muŋ ne mu kesoo ti, i ye tooɲaa taa. Wo le diyaata nte ye, wo le diyaata nte ye. Wo le diyaata nte ye, anduŋ wo le benta fanaŋ. Nda Gambie be ɲiŋ miŋ kono, Senegal mantiroo kono, a balafaa warata baake le, Souleymane. Niŋ ite bota Gambie, m maŋ a loŋ. Bari a si ke noo i ye bo jee, a si ke noo i maŋ bo jee. Bari Gambie be balafaa miŋ kono, a warata baake. Ndax muŋ ne mu? Histoire miŋ be Gambie, a maŋ tara ɲiŋ banku doolu to jaŋ. Senegal jaŋ, wahabiyaalu be jaŋ ne. Senegal jaŋ, Siyaalu te baŋ na Senegal jaŋ. Siyaalu ye siyaa miŋ ke jee, i maŋ wo ke Gambie. Bari wo le ɲaa wo ɲaa, diina buŋ ye ɲoo buuɲaa, ɲoo horoma. I ye salafiyolu tu jee, i ye diina buŋ tu jee, ɲiŋ buŋ toomaalu, ɲiŋ tasawufu dunkewolu. Niŋ i be ɲoo jaabi la, i ka ɲoo jaabi londoo la, bari moo buka ɲoo neŋ. Kaatu ko alwahabiya maŋ tourner, a kuu maŋ tourner a bulu Senegal jaŋ, a ye mooroo neŋ. A be ke la furee ti. I maŋ a je i bee ye ɲoo la horomoo kanta, i ye ɲoo la jaaniboo, i ye a ihtiram. Koni seŋ Gambie, wo ye duŋ Gambie, anduŋ Gambie wo le tarata jee, alifaalu tarata jee le, bunu jee ɲoolu faŋo tarata jee le, wolu maŋ ke jamani meeriŋ ti. I niŋ moolu benta jee minnu ye a loŋ ko i niŋ i la mafahimoolu waaliita masala jamaalu to. Bari wo le ɲaa wo ɲaa i ye ɲoo buuɲaa, i ye ɲoo horoma, i ye ɲoo wali, i maŋ ɲoo neŋ, i maŋ jutu ɲoo la. Bari bii ɲiŋ waaliyo miŋ be Gambie, atelu niŋ mutasawwifolu teema, a ye fitinoo le duŋ ali teema, a be ali ɲoro la ɲiŋ na, ali te maabee la ɲoo la baadee dulaa to. Fo wo le mu musilimeyaa ti baŋ, wo le mu kiilaa la sunna ti? Ɲiŋ si ke noo kiilaa la sunna ti, musilimoo ka a neŋo bondi, ka moolu neŋ, i kana muru koteke, i ka wo maariyo faasaa wo kaŋ. Antu Souleymane, ite ye wo ke le, ite ko i mu lonnaa ti, nte ɲaa koto i maŋ ke hani lonnaa kiliŋ na faŋo ti. Niŋ tooɲaa tooɲaa, i d'accordta ko i mu lonnaa ti, Souleymane Touré, i d'accordta ko i mu lonnaa ti. Nte de, nte na baara ke la joŋ kamma, al ikhlasu lillah. Niŋ i ye a to tooɲaa tooɲaa, i be d'accord liŋ ko i be miŋ kaŋ wo mu tooɲaa ti, antu lonnaa mu i ti, kiriloo ye bula n niŋ i teema. Baseŋ ala zaami ko i mu lonnaa le ti, moo be nendiroo la duniyaa kono, Ala kafoo kono, a be nendiroo la. Ka moolu, ka alifaalu neŋ, diina alifaalu, hani kaafiroo faŋo i maŋ ɲaŋ na ka wo le neŋ. Hani kaafiroo faŋo neŋo, wo le maŋ ɲaŋ na ke la i bulu. I ka naa i diŋo bondi ka musilima alifaalu neŋ, munnu ye a loŋ ko i ye i la suutoo niŋ i la tiloo bee ke Ala ye. Ite Souleymane, ala zaami ko i mu lonnaa ti, i ka naa muru, i ka wo tentu ka taqriz bayitoolu to minnu be fuuriŋ. Bayitoo miŋ ye a loŋ ko a niŋ asrarul luga al arabiya ye ɲoo waali. Bayitoo miŋ ye a loŋ ko Araaboolu la kaŋo na kulloo faŋo hani a kiliŋ maŋ tara madmunuriŋ jee. Ite ye wo ke jaŋ Souleymane. Kono seŋ niŋ i ye a to nuŋ tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, atelu la ɲiŋ manhaj, nda ali maŋ ke ahlu sunna wal jamaa. Moo wo moo le ye ali ke ahlu sunna wal jamaa, a maŋ ali loŋ fil aqida. Nda aqida bid'a, ali naatindi jee, ali ye jumhurul muslimin, ali ye i waali wo jee. Koteke masala jamaa tawassulul, ali jumhurul muslimin la waali jee. Kono ate te ke noo la ahlu sunna wal jamaa ti. Niŋ ali maŋ ke mubtadi'a ti, ali maŋ ke ahlu sunna wal jamaa. Kono seŋ niŋ i ye a to nuŋ tooɲaa, atelu be bokuriŋ manhaj salafu salih, ali mu ahlu sunna wal jamaa, ali ye finti ali niŋ moolu ye munadara ke, walla ɲiŋ hiwaaroo ke, abra al mawaqi ijtimaiya, walla ɲiŋ internet o to moolu ye wo ke, puru tooɲaa si koyi, ŋa firakoolu saata naŋ, aniŋ fanaŋ atelu la juzuroo bota muntoo le ɲaa saata, taariki kitaaboolu ye landi ɲa diyaamu, fannaa muumee bee to tu. Londoo majaal wo majaal niŋ a diyaata ate le, miŋ be dendiŋ sariya londoo la, ɲa diyaamu ali naa la. Nte ɲaa ye a yitandi ko m be miŋ kaŋ wo mu kesoo le ti. Anduŋ kiilaa ye wo tu nte bulu le. Ite fanaŋ ye wo yitandi, hakkilimaalu ye a taa. Nendiroo ye bula bankoo kaŋ. Ite si tara i la manhaj, nte ɲa tara manhaj fil furu, i mu Shafi'iyo ti, m maŋ Hanafiyo ti. Ɲa be ɲa ɲoo salindi, ɲa be ɲoo yaa, ɲa ɲoo waali masala jamaa to, miŋ ye a loŋ ko furu'ul le mu. Wo si ke noo. I niŋ si ɲoo waali masala doolu to miŋ ye a loŋ ko daqiqa, i maŋ ke masala ti miŋ ye a loŋ ko yaqtadi at-tamziq walla tafriq walla tadlil. Wo si ke noo le, m be ɲoo horoma ka a kaŋ, i ye tara i taa kaŋ, n ye tara n taa kaŋ. Minnu be nte nooma, n na atba'olu be bulariŋ n nooma, ɲa a yitandi i la, n ka n na daliiloolu landi. I fanaŋ miŋ be i nooma, i ye a yitandi i la, i niŋ i la daliiloo, ɲa baluu, ɲiŋ ne mu musilimeyaa ti. Nda khilaafoo, wo maŋ ke ntelu ye kuta ti. Wo sotota biriŋ kiilaa la jamaanoo, luŋ miŋ na kiilaa banta sallallahu alayhi wa sallam. Wo luŋ ne waaliyoo kumaaseta. Nda a la jamaanoo la moo buka waali, bee ka muru ate le kaŋ. Ate le mu marja'u ti miŋ ye a loŋ ko li tashri'. Bee ka muru ate le kaŋ. Bari waatoo luŋ miŋ na a banta, sahaaboolu ye waaliyo commencé wo to. Doolu ko a faata, doolu ko a maŋ faa, haa, Ala ye Isa ke ɲaamiŋ, Ala ye a fanaŋ ke wo le ɲaama. Fo hujja taata sabati ko yaari faŋ kiilaa banta le. I bota wo to a be a dee dulaa to, khilaafoo istimrar te teŋ ne, fo bii m be bii miŋ to. Anduŋ aaya jamaa bi jee, nusuusul Qur'an. Niŋ i ye a je kiilaa la ahadiisoolu maŋ naa ka wolu koyindi, nda jamaanoolu be waalii la le, usuuroolu be waalii la le, tatawuroo ka ke le. Saayiŋ jamaani wo jamaani, a la fahamoo ye miŋ yitandi, fahamoo miŋ ye a loŋ ko khalis salim, a niŋ shari'a te ɲoo waalii la, a niŋ hakkiloo te ɲoo waalii la. A te kuu soosoo la, bi maana shari'a to miŋ ye a loŋ ko min al muqarrarat al shar'iyya, kiilaa d'accord to wo fahamu siifaa le naa, i ye Alqur'aanoo fasari, i ye hadiisoolu fasari. Kono saayiŋ niŋ tooɲaa tooɲaa be daameŋ, ali be tooɲaa la kaŋ, nte Suleiman, ŋa munaadara ɲini i bulu, ite Suleiman bulu, nda ala za'mika, ite le mu i la kuntankoo ti londoo to. Bari nte ɲaa koto, i maŋ ke hani lonnaa kiliŋ ne ti. Nte khiyaano noo, i maŋ feŋ loŋ. I ka diyaamu mabhasoolu miŋ na, i maŋ feŋ loŋ wo to. Niŋ tooɲaa tooɲaa daa jutunneyaata daamiŋ, i be d'accord la, nte be d'accord la. N na niimaroolu fele ɲoo bulu. Ŋa ɲoo call, ŋa diyaamu londoo la, niŋ i d'accordta. Ŋa ɲoo call, ŋa diyaamu londoo la. Pour ɲiŋ kamma a ye baŋ, nda moolu le be i nooma, moolu le be moolu nooma. Pour ŋa diyaamu noo ɲiŋ masaayiloolu la a ye baŋ, nendiroo ye baŋ bankoo kaŋ. Ndax nendiroo maŋ moo fee bo, anta feŋ baa bee bota ate le bala, a la jusuuroo bota ate le bala Gambia kono. Niŋ tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a ye tooɲaa loŋ, a be tooɲaa faasaa la, a bee ye a loŋ ko Gambia maŋ ke wo bankoo ti. Gambia la duŋ na ɲiŋ problemoo bee kono ɲiŋ diina kuwo to, a bee fintita wahabiyolu la fintoolu la jee. Wo be koyiriŋ atelu ma, wo be koyiriŋ ntelu ma. Atelu minnu ye ali faŋ kili sunna moolu. Niŋ tooɲaa tooɲaa daamiŋ, atelu mu sunna moolu le ti, ali d'accordta wo la. Ali maŋ ke mubtadi'a ti. Ali naana ali niŋ moolu ye diyaamu masala la kiliŋ, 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 fo a ye baŋ. Jutunnayaa te jee, ka kuwo koyindi le mu. Wo dammaa la diinoo naata wo le la. Pour ɲiŋ kamma, minnu be i nooma, wolu si i faŋ loŋ, minnu be ntelu fanalu nooma, wolu si i faŋ loŋ, hakkilimaalu ye a tomboŋ. Nda ɲiŋ diina te i taa ti, a maŋ ke nte taa ti. Ɲiŋ sunna maŋ ke i taa ti, a maŋ ke nte taa ti. Alqur'aana maŋ ke i taa ti, a maŋ ke nte taa ti. Ɲiŋ bee mu Ala la kuwolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye i naatindi ntelu kaŋ. I la kuu te nte dundi noo la jahannama, i te nte dundi noo la arijana. Nte fanaŋ be wo le ɲaama. Kono saayiŋ muŋ ne tuta jee? Naana ŋa diyaamu londoo la, kaatu i ye nendiroo miŋ ke bii, kuu le miŋ ye a loŋ ko n ye miŋ je tiitiroo to, unwaanoo to. Niŋ wo le bota i daa kono, n si a fo bi'sa qawluk. Bari saayiŋ pour wo ye baŋ, ŋa diyaamu londoo la. Ɲiŋ ŋa munaadara ke, niŋ n te sii noo la taabuloo ye bula. Nda nte ka n na munaadara kankulaa le, n nene maŋ moo kiliŋ moyi ali kono, miŋ ye tahaddi ke. Bari niŋ i ye a tara ali be d'accord la wo munaadara la, nte be d'accord la wo la, ate niŋ nte, a ye jari nte ye, hani ŋa bo fo Tuubaa jaŋ faŋ, ŋa taa ŋa sii n niŋ ali ye taabuloo bula, niŋ a tara ali be d'accord la. Nda moolu ye a ke le, alifaalu ye a ke le, diina alifaalu jaŋ suufiyolu, i ye a ke Gambia kono ali wuruta. Bari saayiŋ niŋ ali d'accordta ate niŋ nte la, nte si a ke. Walla niŋ wo siyo te ke noo la, ŋa ɲoo kili crédit la, liiɲoo la, a ye taa. Nte be ali la bidayaa yitandi la ali la. N be ali la faasikiyaa yitandi la ali la. Ko ali la ru'asaawolu, ali la kuntiyolu, Ibn Bazi ɲolu, i ye sahaabalu kaafiriyandi, n be wo fo la ali ye. N be Ibn Taymiya la khuruj anil Qur'an, khuruj anis sunna, khuruj anil ijma. Ijma masala 60 misi bee saata, ali be Ibn Taymiya miŋ nooma. Niŋ i ye a tara nuŋ ta'taqid annaka ala al-haqq, walla taz'um annaka ala al-haqq, aw ala manhaj as-salaf as-salih, nutalibukum lil munadara, walla lil hiwar abra tawasul internet. Niŋ ali pareeta, i ye a moyi. Nendiroo miŋ i ye a ke, i ko i mu karannaa ti, wo nte karannaa daa jakati. Wo nte karannaa daa jakati, anduŋ i ye miŋ neŋ, wo fanaŋ mu alifaa le ti, wo ye moo le soto. Wo le ka a tinna fitina ka ish'al Gambia, wo le ka a tinna fitinoo ka mala. Wo nte diinoo ti, diina kiliŋ niŋ wo maŋ naa. Kiilaa la diina maŋ naa nendiroo la, a maŋ naa moo neŋ na, a maŋ naa ka moolu kajafi kuu kaŋ miŋ maŋ ke kajafi kuu ti. Kiilaa la diinoo maŋ ke wo ti. Kono niŋ i ye a tara ali be tooɲaa kaŋ, n be ali kili la munaadara. Niŋ wo te ke noo la hiwaaroo ye ke niŋ internetoo to, niimaroolu be ɲoo bulu le. Nte si wo le ɲini i bulu pour ɲiŋ kamma diyaamoo si baŋ noo. Ndax wahabiyaalu ko i be jikiri itelu. I ko itelu mu i la, i ko itelu mu i la lonnaalu ti. Anduŋ itelu mu i la jaabirilaa ti. Itelu mu i la talbiisilaa ti. Anduŋ ali darta wo la le. Nda ali ye wo talbiisoo jamaa le ke, ali ye wo tahrif ahli sunna wal jamaa, ali ye i la kitaabu jamaa le tiɲaa. Niŋ i maŋ laa wo la ko wo maŋ ke, i niŋ ŋa sii ŋa diyaamu masala la aqida harfan bi harf. Wo be koyi le ma fer niŋ a diyaata Allah subhanahu wa ta'ala. I baadiŋmaalu Ali Touré, a baraka baake, Alamaa ali ye niisoo meŋ taa be wo la, ali ye niisoo kandoo la, inshallah. Fo ɲaato.